Амсылман динхаҵараҿы аныҳәа хадақәа ируаку Кәырбан Баирам Аԥсны азгәаҭара иалагеит Аҟәатәи аџьаама аҿы. Араҟа шьыжьнаҵы Анцәа имҵа аныҳәарц, рыгәнаҳақәа рхырхырц азы иааит хыԥхьаӡара рацәала амсылман динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра. Аныҳәарақәа ирылагеит асааҭ 10 инаркны. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны иқәынхо амсылманцәа зегьы ирыдиныҳәалеит ари амш. Иԥшьоу аныҳәа Кәырбан Баирам агәыразреи агәыӷреи рсимволуп. Ари аныҳәа ауаа изааигәанатәуеит, ижәытәӡатәиу аҭоурых аҳаҭыр еиқәҵарахь ихьанарԥшуеит. Аԥсны амсылманцәа реилазаара алахәуп атәыла аԥсҭазаараҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа, ажәларқәа реиҩызара, амилаҭ бжьаратәи, аконфессиа бжьаратәи еизыҟазаашьақәа рӷәӷәоит. Абас аҳәоит Аԥсны Ахада амсылманцәа рахь иҟаиҵаз адныҳәалара. Арҭ амшқәа рзы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭоит амсылмантә ныҳәа Кәырбан Баирам, иара имҩаԥысуеит ԥшьымш рыҩныҵҟа. Ари аамҭа иалагӡан амсылманцәа Анцәа иашьапкуеит рыгәнаҳарақәа рхырхырц азы. Иара убас ари аҽны дара ҳаџьра ицоит, ари адин иаҵагылоу зегьы рзы иԥшьоу аҭыԥ Меккахь. Еилкаауп амсылманцәа зегьы ари еиԥш алшара шрымам, убри аҟынтә Аҟәаран ишаҳәо ала, Анцәа иашьапкра мҩаԥыргоит аџьаамақәа рҿы. Амдара аныҟаз, абри ҳазшаз даҳзыразхап ҳәа ауаҩы ԥсаҭасгьы даныҟарҵоз арыцҳара ӷәӷәақәа ыҟан. Убри ала аҵыхә ԥҵәан убри. Убри аамышьҭахь иахьагьы уажәраанӡа абри Кәырбан ныҳәа ныҟәыргоит, абри ҳаџьра ианцо Меккаҟа, убри 10 мш анааҵлакгьы, еиҳараӡа ихадароу аԥҟарақәа уанрылгалак, нас гәҭынчрала абри акәырбангьы ушьоит, ҳазшаз ииҭаху убри аҟынтә ишаны, рыцҳак риҿаҵы, уара умал гәаӷьны иаадхны, ауаа рзыҳәаны убри иҟоуҵо абзиара убри ҳазшаз игәаԥхоит, убри идикылоит. Аԥсны инхо амсылманцәа зегьы есышықәса еиԥш сынтәагьы Кәырбан Баирам иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа зегьы рхы рыладырхәоит. Шьыжьнаҵы имҩаԥыргеит аныҳәа иазкыз Анцәа иашьапкра. Зылшара ыҟоу дарбан мсылманзаалакгьы иԥсы ҭанаҵы знык иадамхаргьы иахәҭоуп аныҳәа мшқәа раан ҳаџьра Меккаҟа ацара. Изылшо ҳәа иԥхьаӡоуп зхы зқәу, насгьы зсоциалтә ҭагылазаашьа бзиоу амсылманцәа. Мекка ҳаџьра ицаз амсылманцәа рыгәнаҳақәа зегьы рхыҵуеит рҳәоит. Абри ақалақь азааигәара аԥаимбар Ибраҳим Анцәа дԥишәеит. Убри аахыс Мекка адунеи зегьы аҿынтәи амсылманцәа аҭаауа иалагеит. Кәырбан Баирам амш аҽны алшара змоу амсылманцәа ашьтәа ршьуеит, иҟалоит быжьҩык рҟынӡа еилаланы ашьтәа аархәар. Шьтәак ҭаацәарак аҵанакуеит. Ашьтәа ашьра иаанаго убриоуп, алшара змоу алшара змам дицхраауеит. Изшьуа хәҭак рхазы ианрыжьуеит, иаанхаз зылшарақәа маҷу ауаа ирзыршоит. Абри иара амуфтиат ахьӡала 40 хы арахә ҳшьоит. Акәырбан иуқәу, абри акәырбан ныҳәа аамышьҭахьоуп ашьра уаналаго. Насгьы ҭаацәала иуҳәозар, иааугар ԥсаҭас иҟало уахцәажәозар, иаҳҳәап, ауаса акәзар, ма аџьма акәзар, шықәсык еиҵымзароуп. Арахә атәы уҳәозар, уи ма ацәоума, ма ажәума, хышықәса еиҵымзароуп ақәра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа Кәырбан ныҳәа ахьӡала иаарҭиуеит ашьтәқәа. Амсылманцәа кәырбан шьтәқәа аныршьлак ашьҭахь ажьыхәҭақәа рзыршоит ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәеи зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩи. Ҳара иаҳшьо ача ҳшьуеит. Ача ҳшьуеит, ара ԥыҭрак ара иаҳшьуеит, ԥыҭрак Гәдоуҭа иҳашьҭуеит. Уаагьы инхо амсылманқәа, нас Аԥсны рызегьы иаҳшьуеит, Аԥсны рызегьы. Ара ҭаацәарак 8 кило аукас ираҳҭоит рызегьы. Сириантә иаақәозма, Ҭырқәтәылантә иаақәозма, ара инхақәоума, нас таџьик, узбек рызегьы амсылманқәа уигьы еилаҳҟазом, қьырсиан амсылмангьы еилаҳҟазом, ҳамҭас аргьы рызегьы ираҳҭоит. Ус еилаҳҟазом. Ҳамҭоуп ари, нас ари, ус иаҳшьоит. Ашьыжь ҳгылоит, анамаз ҟаҳҵоит, ҳхәыҷқәа ҳаман аџьаамахьы ҳаауеит, нас аха-мыхақәа ҳархиоит, ҳганаҿ инхо аԥсылманцәа ракәзар ирыдаҳныҳәалоит, уажәы ателефонқәа ауп азыҳәан, ателефонқәа ҳҭынхацәа рахь ҳасны уахьгьы ирыдаҳныҳәалоит, ҳааигәара иҟам ҳҭынхацәа. Ҳхәыҷқәа ишыхәыҷу инаркны ирылаҳааӡоит аԥсылманра. апату еиқәҵара, абзиабара, абри аныҳәақәа ирыҵанакуа, ҳаԥсылманра ахы инаркны иаҵанакуа зегьы абзиабара аҟынтәи ауп ишыҟало. Убри аҟынтә агәырӷьара ҳамоуп аԥсылманцәа рыҩныҵҟа. Ҳара иаҳҭахуп насгьы ауаажәлар ҳакәша-мыкәша иҟоу ирбарц аԥсылманцәа абзиабара шрылоу, ауаа рахьгьы, дыԥсылманымзаргьы, зегьы-зегьы еизеиԥшны ҳшеизыҟоу. Аџьаамаҿы имҩаԥгаз аныҳәарақәа рышьҭахь ахәыҷқәа рзы еиҿкаан аныҳәа, дара рзы иаԥҵан алшарақәа, ҭаацәала раамҭа рхыргатә. Парк «Сказка» ҳәа изышьҭоу адәаҿы ирзеиҿкаан аныҳәа, ачысхқәа рыла ирхиан аишәақәа. Нас абас есышықәса актәи ачас аџьамаҟны анамаз ҳкит. Уи аамышьҭахь абра ҳаауеит, абри апарк «Сказка» аҟны абас ҳазегь ҳтәаны аџьаҳәа ҳахәмаруа, убра ахәыҷқәагьы абас ҳаԥылоит есымша. Ари ҳахыхәмаруа амусульманцәа рзыҳәан, егьырҭ ахәыҷқәа рзыҳәангьы ирызкуп ара. Ҳазегь абас ҳаидтәало, ҳахәмаруа абас ҳаҟазарц азы. Аныҳәа мҩаԥысуеит даҽа хымш, уи аамҭа иалагӡан амсылманцәа еиҭанаиааиуеит, ачыс хаақәа рыла идырхиоит аишәақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.